dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, Oping, agulime ken agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo an napauluan. Dagiti mata, ti kullaaw. Simple laeng ti panagbiag, dakulas ken ti inana, Oping. Apagporsito ti matmatgedan ti inana, ano daduma ket makilablaba, wano saan aglako iti komporme ijay tiyendaan. Nasingpet ni Kulas, ngam adamay sa nga ugali na apakasurunan ti inana ken kuana. Iso ti kinasadot na, nga oray no addan iti abay na ti banag asapsapulen na, ket kasla di na payla makita. Kas iti naminsan, ket Kulas, anak ko, nakitam tay buneng nga indisok itay ditoy. Saan mo't nanang? Napanannan ngay, ar-aramatek la itay. Diyak amo si kamot tinangusar. Ita, damagam kanyak. Ay unay ka nanak ko. Nagdamag aklaang no nakitam ngam sabali man ang tisungbat mo. Agpay sumat ngamin. Mas dawak mo't kan ka, nanang. Malala, ingka man laangan ijay. Bye-bye anak kun ditoy, anak ko. Ay, unay mo tandya kasinsin ko no kastaan te. Un nga rod ka anakan. Kasla ka na yun nga awan makitkita na. Makapaawan ganas ti agdamag kan ko na. Ante, Numaminsan, uray addan amis mo iti abay na ti sapsapulan. Ibaga na adi na paila nakita. Diyak man amo no kinasadot dayjay. Wano talaga la adi na makita dagiti sapsapulan. amangan mat nga no inruam yu iti kasjay nga ugali, ante. Saan mati ko na, kaanakan? Tapinadakkel ko mat iti nasayaat. Nga uray sisyak laeng anang padakkel kan kuana. Taubing paikat nga rodjay kasinsin mo, idipim mo sa iti ulitag mo. Wan nga rod, ante. Kat, ayan na nga rodan nga ni insan. Adda di tabalay Diyak amunoan niya ter aramiden na. Ala nga rod, ta dumano nak, ante. Padasak nga awison ni insan kulas, barang numayat. Insan! Yawatan nakman iti pinggan tanay. Kurang mo't gayan tinayruar ditoy. Ayan na, insan. Adalaang dita. Sige, mabit lang. Ayan na, dagiti pinggan da dito. Ay, dagita gayam. Hanggang agpambarak lata na diyak makita. Iba-ibayag ko, ti kundi birok. Insan! Ayan lang nga iti pinggan. Agura, insan. Tadyak makita dagiti pinggan nyaw. Ay na, insan. Dagitaman ne, dagiti pinggan. Addan iti abay mo. Ha? Ne? Uwin nga agpaiso. Ala, siya akong ti mangirwar. Mangan kakit diditan. Ay, sige nga rin, insan. Sikat ti mangirwar kada kita pinggan. Apay akas jeje kasinsin mo, bakit? Uray adan iti abay na ti sapsapulen na. Ngam kasladi na makita. Jakman amoy ti dayta kasinsin ko, lakay. Kinapudno na. Isumot ti kanayon a reklamo ni ante. Di na ka maawatan no kumaro lati kinasadot ti kasinsin ko. Wano talaga di na makikita ti sapsapulen na. Ay, una yan. Kasanulangan nga iti biyag na no kastalatan. Lakay. Kas kumaita, tadapas kan dito'y balay. Inayabam tapno makatulong. Ngam saan matatumulong? Tadalatan iti ayan na. Baybay amlatan ni insan kulas, lakay. Kaslamat ngamin igaggagaran at aramiden na. Saan mat siguro? Kasano kumaasaan ako nam, kat sikan amis mo tinakapanaknak. Di matagpapayawat kay tipinggan, ngamanyat na pasamak. Sikamat lang tinangirwar kadag itipinggan amaramat. Tadala nga rodan iti abay na, ngam kasla di na pala nakita. Ala, baybay amon. Sana bali tanalpasan day chay. Kasi kasuan talangan dagiti sa nga ilita, lakay.
Kulas, anak ko. Iyawat mo man tay flashlight, tamasapol ko dito. Nagsipngot nga main. Ayan dyan, flashlight, nanang. At dalaang dita. Sa pula mo na, anak ko. Awan, mat. Ay unay kalakit din, aya. Sa pulam adita. Talagang awan, nanang. Jak masarakan. Ay, anyan. Sa dino nga min aya, ti pang birbiro kam. Katne, adamot lang iti abay mo ti flashlight. Ah? Ay, wala niya. Jak nakita, nanang. Ay, unay ka na ko. Di pa'y lakat dumakkel ko mga rod dagiti matam, tapno makitam dagiti sapsapulam. Ni nanang mat. Tila'y bagbagana. Para jak la nakita ti pasapsapol mo, kastan ti ibagam. Kasano, kat kasla di mo makitkita dagiti pasapsapul ko kan ka. Saan ka mat abulsa? Anya kamot to, nanang. Makapasakit ti bagbagayo. Man la maturugan. Anyan di anak ko. Apay nga taay akas tiyay. Anya aya at talaga ti parikot kan kuana. Kaya't mo ti sumurot kanyak nga construction kulas. Kasapulan mi nga minti helper kahit. Ay, kat, wala mang tiryo. Naimbag lang adda pagsapulak, mat. Mapag isong nga road, si kalangan ti kadwa. Sige, mang tiryo. Kayat ko. Ay kayong ka nga road na nagsukat at ikuyog kay tan. Itamot laan? Wala, mangrugi kan adagaws ta isupay ti maaldawam. Alahan, yung kagsukatan. Urayon kalangan iji parangan ti balay may. Nanang! Ayan tayo nalabaga kami sa itak ngay. Iso ti usarak kumaita. At dalaang mat dita. Nakupin kon idi kalman. Kitaom dita ayan dagiti kaus mo. Ayan nan ayo dyan kami sa itak. Kung ni nanang nga da dito eh. Yung jakmot makita. Awan, nanang! Imposible Ay unay kan. Apay nga imbundaris mo mat amin ng dagiti kawas nga inkupin ko anak ko. Sapsapulat nga roti kami sa itak. Ay unay kamutan. Kunam, madalaang dito yung awan mo. Ay sus kamat. Daytoy manday. Kasano nga rod makitam ngay kat nagaburan matan itay imbundaris mo dagiti nakupin ko akawas mo. Daytoy. Nadalagayam dito. Jak nakita. Papanam nga min aya. Isurot nak ni Mang Tiryo nga construction nanang. Isupay ti matgadak. Naimbag man, tamayat nga ag-construction ni Insan Kulas, ante. Nadagsan at trabaho day jaya. Nagmayat mat. Nagsukat adagos itay inayaban ni Teryo. Mayat ano kasta, ngam ti agis istambay latan ditoy, wano saan kat iji tersena. Nga rod Ala, sapay la ko mga road, ta saan nga agsadot-sadot iji construction, ante. Tama nga no isupay ti pakaikatan na. Saan mat siguro, kaanakan? Takinayat na mat tinapan. Iso nga aggagat mat siguro jay anak ko, iti trabaho na. Kulas, yawat mo man tay martilyaw. Ayan na Mang Tiryo. Kitaam dita tanay. Halo. Jak mabalin nga ibatan to igamat. Awan mo't dito eh. At dita, kitaam kunak mat berokam Awan nga rod. No, dali nakita ko man. Oo na yan. Aguray ka man ta siya akong timang kita. Day taman ni ti martilyo, papayawat ko kan kakulas. Ha? Ay, unang peso ah. Ay, jak nakita ah. Ay, pasensya ka Mang Tiryo. Ay unay kamatan, kulas. Imbes ang makatulong ka, isungay nayaban ka dito. Ngum saan mat? Tawan mo ti mararamid mo. Nagsimple ba nag-apangibaunan ka, ngum di mo pa'y maaramid. Martilyo lang arutan nga, dalang itaabay mo, di mo pa'y makita. Kasanungay mo dito. Pasensya ka lang ko man Mang Tiryo. Talaga jak ngamin nakita. Kumusta nga dyan kasinsinti asawak ngayong kuyog mo iti construction, Mang Tiryo? Ay na, Ben. Konsumisyaw. Ha? Jak amaw.
no agin mumuneng wanoan niya. Agasam, tamartilyo lang nga day abay na kat di na pa ikanong makita. Ay, una yun di kasinsin ti asawak, Mang Teryo. Ay na, sobra, Ben. Isungarot ako nakkenkwana nga oray no saanen asumrek no bigat. Tadilawon mo't lang dagiti kakadwami jay construction ta aramid na. Saan mo't makatulaw? Ay, awan latang arod. Saan latang agnakam di kasinsin ni bakit kau? Una yan, anak ko. Nakasimsimple mat ngamin abanag, ngam di mo pa'y maaramid mat iti husto. Kasano nga rod nga imat nga agbayag ka iti trabaho asir kam. Anya kamot tinanang. Siyak pa iti si Diram. Basol ko nga raw no jak makita di pasapsapol da kanyak. Saan kamot abulsak kunak manen? Kasano kumangay adi mo makita di pasapsapol daken ka? Makapasuron kayo, mate. Nagado nga ibagbagayaw. Jak nga raw nakita. Apay aya si Direndak pay lang. Ha? Awan pa'y serbiyo mo't nga inak. Imbis asyak ti ayunan nyo, siyak pa iti si Diren yaw. Ibagbagak laeng tagpaisaw. Talaga kit di nga awan serbiyo ah. Makapasuron kayo, nanang. Nay. Apay nga nakaturugak diti kanag. Kat no itimot silid ko ti amo ko nagturugak. Na. Apay nga dak dito. Ha? Dakil lahat nagparang iti sangwanak. Asino ka? Di mon amuan no asino ak, Kulas. Tadi nagtumatla am mo. Ngam si ka, am mo kaunay. Ha? Pinalpaliw ka. Kat amok no anya ti aramid mo. Amok no kasano ti kinalaing mo nga agpambar. Ibagbagam adi mo makita dagiti sapsapulam nga oray no makitkitam mat. Ha? Nabayagan anaikan ka iti gundaway tapno agbaliw. Ngem saan ka anagbaliw Apolos. Kat ti kataksan nga inaramid mo. Iso ti panangapam iti inam. Anya? Nay, inapa ah. Di ka makapaglibak kanya, Kulas. Makitkitak ti amin, kunakmat. Nanyaman ti ibagbagam. Awan ti amok iti dayta. Makitam, agulbod ka pailaang kanya. No sa di naman ti ayan ko. Pangasim. Isubli na ko ni Jibalay may. Ang mga numakariing ninanang ko. Sapulan na. Mabasak ti adda iti panunot mo. Al-alilawon naklaan. Agpampamarang ka apam panunutam ti inam. Ngam ti pudno kat saan. Ha? Ngam di ka agdanag. Makasubli ka iti ayan ti inam. Ngam saan kanton akas iti sigod. Ngamin, madusa ka. Gapo iti naalas nga aramid mo, Kulas. Auntie, apay ngay. Saan mo tan nagsubsubli ni Insan Kulas? Nagbayagan ti kaawan na. Wen nga rod ka anakan. Anya nga taya ti ginura jay anak ko. Kat an-anusak matlatta nga uray kas jay ti ugali na. Auntie. Ha? Auntie? Kitaon day taabilit, oh. Nagdadakkel lagi ti mata na. Kanayon day tabilit dito'y paraangan ka anakan. Pasaray kanayon anak katurong dagiti dadakkel ang mata na dito'y balay. Kasta ka di? No maminsan nga ron. Pagarupak pa yun aniinsan mo ako lasta ita. Anya? Apay mat, auntie. Kanayon ngamin nga ibagak idikan ko na. Adumakkel la kuman dagiti mata na. Tapno masarakan na dagiti sapsapulan na. Ngam imposible mat ati anak ko day tabilit. Imposible kaanakan.
Saan nga ammo ti ina Nicolas, husto gayam ti atap na. A Nicolas ti bilit nga addaan dadakkel a mata. Di na ammo anadusa ti anak na, gapo iti nagalas nga aramid na. Gapo takanayon ti bilit iti ayan ti balay dakulas. Pinanaganan daytoy ti inana iti kulas. Nga iti agangay, inawagan da daytoy iti kunlaaw, gapo iti parnuayen na nga uni, tunggal aginnagaw tilawag ken sipnget. Bueno ubing ditan tinaggibusan ti sarsarita tayo, nga insurat ni Ferdinand Feria. Isagsagot kata kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo, takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo ami.